Danas smo došli da snimimo sa Elanom početak jedne lepe priče. Lokacija: Jagodina, Buđino brdo. Tema: humano-empatičnog karaktera. Glavni likovi: porodica Sisara iz reda kopitara. Sporedni likovi: ljudi koji su rešili da ulože svoju energiju, vreme, trud i novac kako bi spasili pomenute glavne likove. Da krenemo od početka. Pre nekoliko godina, starija gospođa Rava Nurk, koja je veliki ljubitelj životinja i prirode, rešila je da svoj plac na Buđinom brdu pretvori u ranč sa životinjama. Nabavila je konje i imala zamisao da napravi mesto gde će se deca, pa i odrasli, družiti s ovim plemenitim životinjama i savladati osnove jahanja. Međutim, poslednjih godinu dana, zdravstveno stanje gospođe Rave se pogoršalo. Dugo je bilo u bolnici i nije bilo mogućnosti da se stara o konjima. Srećom, par dobrih ljudi je uskočilo u pomoć i brinulo se o njima za to vreme. Za Ravu, ovi konji su porodica i ona ne želi da se odvoji od njih, ali brinuti se o njima sve je teže. No, ovo je jedna od onih epizoda gde vas ubeđujemo da humanost, ljubav i empatija i dalje negde postoje. Znači, aj živeli da spasimo konje. Vlasnica konja koja nam je ustupila na određeno vreme imanje, štalu sa sve konjima, je gospođa Rava Nurk, žena koja je par konja spasla iz klanice, bili su namenjeni klanici, tako je zapravo i ona ušla u celu priču sa konjarstvom, ali u poslednje vreme zbog svoje zdravstvene i finansijske situacije nije u mogućnosti da se na pravi način brine o njima. Tako da je njen apel za pomoć došao do nas i mi smo kao neformalna grupa ljudi pre svega se organizovala da iz sopstvenih sredstava ovo sve sredi dok ne stigne rešenje našeg udruženja, a nakon toga ćemo kao udruženje raditi i truditi se da na pravi način zbrinemo ove konje. Mi smo sad u ovoj prvoj fazi koja se odnosi na čišćenje štale, za pripremanje terena za adaptaciju unutar štale, sređivanje podova, instalacija oluka i tako dalje, premeštanje bokseva sa jedne strane na drugu, obezbeđivanje hrane i tako dalje. Znači, sredstva su nam svakako potrebna, svako koji u mogućnosti može da da svoj doprinos, bilo to donacije, bilo to volonterski rad. Isto tako, znači nam puno i da se ova priča proširi kako bi došla do ušiju onih koji su spremni da doniraju za ovo udruženje. Na imanju ima 11 konja. Imamo 3 ponija, imamo 2 pastuva, ostalo su kobile, imamo i 3 ždrebeta mala, od kojih je ovaj mali Medin i najmlađi ima nepuna 3 meseca. Ovo je konkretno Medoks, to je da kažemo taj glavni pastuv, to je konj, on je lepicaner, on je čak i jahan bio, po njemu ćemo i nazvati naše udruženje. Dosta smo organizovali puno stvari, obezbedili smo cigle za podove unutar štale, obezbedili pre svega radnu snagu, obezbedili građu potrebnu da se premeste boksovi sa ove strane na drugu strane štale, obezbedili hranu,
obezbedili, odnosno zakazali veterinarske preglede, istređivanje kopita, provera zuba i sve što je potrebno za negu konja. Pošto smo na samom početku, u susret su nam izašli pojedinci. Evo recimo kao na primjer naši drugari koji se skupili da radom svojim doprinesu ovoj ideji. Javili se pojedinci koji su uplatili neke pojedinačne male donacije za taj inicijalni rad. Uglavnom smo sve sami finansirali i neki ljudi koji su nam tako neke druge tehničke stvari omogućili, nacrt ugovora, pekara koja nam je omogućila ovde obrok za svako koji je ovde trenutno na imanju i radi, pojedinci koji su nešto malo u hrani, nešto u građi, tako da je suviše, još uvijek je ideja u začetku i nadamo se da će kasnije ljudi koji budu čuli da će se odazvati i pomoći kako god budu mogli. Nama je svaka pomoć bitna, bilo da je u pitanju rad, bilo da je u pitanju novčana sredstva, bilo da je u pitanju građa, bilo da je u pitanju hrana, svaka pomoć je dobrodošla. Kao što vidite, ovi ljudi su puni elana i žele da pomognu ovim životinjama. Nadaju se da će uspjeti u svojoj nameri i da će na kraju napraviti jedno lepo mesto gdje će moći da uživaju i konji i ljudi. Mi se nadamo da ćemo kroz par mjeseci snimiti epizodu kako su uspjeli u tome. A svi vi, ljubitelji životinja koji ste u mogućnosti, možete im pomoći. Što nas je više, šanse su nam veće.